Rafathar tak kunjung sembuh. Raffi Ahmad minta dokter beri penjelasan. Wabah pandemi global ikut membuat Raffi Ahmad cemas. Apalagi setelah mendapati sang anak Rafathar yang tak kunjung sembuh dari batuk. Dalam salah satu tayangan di kanal YouTube Rans Entertain, Raffi Ahmad mendatangkan dokter ke kediamannya untuk menjalani suntik vitamin dan juga mengambil sampel darah Rafathar. Sang presenter bahkan langsung menanyakan kemungkinan anaknya tertular kepada dokter. Aku mau nanya sama dokter, kalau misalnya penyakit ini lebih ke arah anak-anak, kan katanya orang tua yang paling rentan. Anak-anak itu bisa kena ya? Ujar Raffi. Menjawab pertanyaan Raffi Ahmad, dokter mengatakan bahwa hal tersebut sangat mungkin terjadi. Apabila daya tahan tubuh anak sedang menurun, mereka akan sangat rentan tertular. Meski belum diketahui secara pasti apa penyebab Rafathar mengalami batuk, Raffi Ahmad mengatakan bahwa dirinya sudah lebih dulu sakit. Besar kemungkinan Rafathar hanya tertular batuk dari sang ayah karena dirinya tidak mengalami demam tinggi. Ya, aku sih waktu itu pas batuk tapi sudah sembuh. Tapi Rafathar sih nggak sembuh-sembuh, tutur suami Nagita Slavina ini. Badan sih nggak panas, mungkin dia makan es krim, pungkasnya. Dalam video tersebut, keluarga Raffi Ahmad baru saja menjalani suntik vitamin demi kesehatan, tak terkecuali Rafathar. Rafathar yang ternyata takut dengan jarum suntik, sempat mengamuk dan menangis sebelum dirinya akhirnya bisa disuntik. Tak mudah untuk membuat anak satu-satunya Raffi dan Nagita ini untuk mau disuntik. Ia bahkan membutuhkan 7 orang untuk memegangi saat hendak diberikan vitamin. Hingga selesai disuntik, Rafathar masih saja terlihat menangis. Itu laki-laki, dengerin papa. Masa sama jarum suntik aja takut, kata Raffi Ahmad. Semoga batuknya cepat teratasi dan kembali sehat. Silahkan tulis komentar kalian di bawah ya.